Mopay na kulo mga igkawaray ngayon. Good news ngayon kay umabot gyapon akon parcel. Ngan ini kasi amo na naihan na gusto ni nanay papapalit sa akin. Yan. Finally napalit ang agya para kan nanay iya kasi ito kuan hanuna pa kasi niya nagsisinday ako. Mark palitihan kuan ang banner nato nan kuan mapasko nangan kuan ma New Year. So kay tikang kasi waray kami ito pa design niya nalak magkukuan makakag-design liwat ngan. Nakon tagya pagan yung mga pagpapa-endorse sa ako na palit naton ngan higit pa sa lahat mga kawaray makakapalit gyud kitan kawarayan didi habalay. Kukuan naton nanay surprise siya tiya ha kuan ha sa COVID balay. So ato dito tam kuan ato pa dito nanay. So lang mga kawaray punta na hinanay mga kawaray. Wala kita camera man mga kawaray. Nay! Ano? So, Nay, adi na ngayon ni mo kuan. Ano ito? Ani mo gin papangarap dati. Ay, ito. Ani mo pinapalit kasi ako na noon na. Kasi amo ini. Bisan daw lang ko no maghimo pa actually papag-drawing lak niya. Sige. Nga mga Abre na. Gawas. Abre na nay. So amo di mga kawaray. ano ini? Ay kuan nga ni nay. Ano man inihiya? Amo nga ni Kayo, kuan. ito, Merry Christmas. Amo nga ni mga kawaray kuanan banner kasi gusto ko kasi nanayhan una ano na pumalit kami kay tikang kasi namo tikang waray kami ka buhay basta na kaon lang kami na alas 12 ngan kamo na to nga turog waray ba kami ang sising bisan na picture bisan na la design na Merry Christmas. So finally napalit naton ini kasi ang pangarap nanay na bisan daw lang kuno gamay na design bisan drawing basta tuod. So nakapalit kita tungod an iyo bulig ka ako nan pag-endorse ang pagtapod na akong vlog damo nga salam mga kawara. Kani to banner na balon. Papalubuhon ini. Oo, papalubo pa ito. Ini na baga green nganhin red. Oo. Kuan nga yang green and red man. Amay ni. Ay na dilo sa ano sa Brenay. Ano man? Iba man inihiyang design. Oh, banner dito ya balon. Di man, pakita ko yung mga kawaray. So, adi nga yun, Happy New Year liwat. Kaya nagkadungan kasi pag-abutan parcel naton. Ini kasi gihap. Ginupod ko na la, patin Happy New Year. Pero, kanlat ini na banner laad to kasi balon. So, inupod ko na lagya piya. Kay para New Year gap, diri ko na problema Para hon. kompleto, Merry Christmas, Happy New Year. Oo, kompleto daw ko nun. Merry Christmas and Happy New Year. Okay, adto nga panahon, waray nga, ni bisang karton nga, sigon an iba nga balay, may adahira Happy Merry Christmas, an karagtin, ang mga litra lang. Oh, may ganan una. Oo, pero, siyempre, sa madahag to. Baka may baga kwarta, ay So, tari, kung kami da kami, hiniri ko na ngayon kami. Bisan nga ni, adlaw-adlaw utan. Pero okay na ito, nay. Yan na, adi pa ngayon, nay, ilobla kay, mugod lang nagkuhan. Salamat nga mga kawaray kay, makakapalit kitang kawarayan di balay. Ilobla, nay. Nadi na yan. Ang kanan ko nito mga endorsement ko na ang mga nagbuligan akong vlog. Iloblanay. Palit na la iton kawarayan ni balay. Dabo nga salamat hinik. Kun hin o man hinit naghatag
Nakay Unay, hatag nga ni. Didi ka kay. Oh, sira kasi. Hatag nga ni gingkakarawat. Kay iton kinasing-kasing iton nga paghatag diri tinikas di daha atubangan. Ipusa ito na Ay kay kay himuso ko kay patarpuli ay ipusa. pagpasko. Kakatoy ni niya naman iya Jura box bain ko nung kasing bangka. Himusog ko inin anay. Di ko lan anay. Di na desperasit Pasko. Besan waray handa. Okay na daw. Okay na. Kontento na ako. Akna la pagkikinitaan ini. Ibebitayon di da. Pagkikinitaon. Merry Christmas. Oh, bisan- Happy New Year. Oh. Happy Kunot New Year. Besan waray handa. Bisan lautan ano na Oh, ano, sus. basta may design na kita, Ayo. kakag-picture na kita masing, sana all, Happy New Year, Merry Christmas. Okay na kami, kakag-picture na kami, may na kami banner. Amo lang kasi ito namon ko, katikang kasi waray namon in-experience sa magsusugod ba kami magbabanner. Basta makapangaw na kami alas 12, ikaw man ito. Pangaturog. Ana wala pagod pagkaon, slice bread sangan margarin. Okay na to, waray sura ham. Waray na ito. Munay nga nila. Munay tapos nagkakape. Nagkakampi. Amo naton mga kanamon Pasko nga anyo yergad man nakakapalit kami tag kilo lang na karne mulad to. Man talwas na New Year ngan Pasko. Oo. Kau manahan pag-alas 12. Tapos yan ha, magpipire-picture na lalat ka mga kawaray, pipire-picture kay para sa inyo, sana all. Pero, ante yan, nanlulupok ngayon. So, bale, tamo na kasi ito ng pangarap, swimming kasi kami, one time magkakamayda kami ato. Finally, makuangat namon nini. Bisan simple, very appreciated, bisan lang negote, kay bagan, usa kasing nakuha namon na pangarap tapos sa tupad tungod lahan ang mga nasupport at akong vlog. Damo nga salamat. I hope na padaw niya ko supportan ta akong mga vlog. And gamiton ko gapan social media ang pagbulig nga niyan mga negosyante. Din alang-alang, labot lalang-alang ha mga harapit gihap na kuambong to. And amula na din ay iloblanay. Nan ilobla na yan kuanit palit na pawaray-waray. Sige. Amo na nay. Damo salamat. Damo nga salamat mga kawarayan. Bye bye. Always God bless.